Vha sa zwi koni u zwi ṱalutshedza hafha vha ḓe hafha thavhani ya zwino. Okay, a ri khou swika zwino. Founela na ri afha ḓakani hu na tsini na Okay, ḓa ni mbudza mbudza muṱhannga wanga uri hu itea mini ḓaka. Heḽi ḓaka Eh, hu khou bvelela mini? Muṱhannga ini ini tshekani hafha noni riṋe ri khou ita zwa tamba na ini. Riṋe ri khou tou bva kule kule hangei no mpfesa ri shumisa piṱirolo tshi ri khou bva kule no mpfesa. Ee, songo ita zwa u tamba na riṋe na luthihi. Hezwi hafhanoni a thi mpfuni ṋamusi ndi tou pfesa uri mini ndi khou ḓa na nthusa ndi naho ndi kwama ngo pfesa. Ee, zwino ita amba ni zwino pfala uri musi ndi tshi khou ṅwala hafha zwine nda khou amba zwone ndi ḓo zwi ita nthuni ndi ḓo zwi isa ngei ndi ḓo fha vho detective vho Mr Neo vha ḓo ṱuwa nazwo kha police station ya Thohoyandou ngori swika zwino police station ine nda khou shumela khayo i tshe yo vala. Nga zwiṅwe okay ee kha ri na mutshelo upfhi wo tea mini ḓaka khotsi Nda wana khonani yanga ee a vha ri tshi khou tshimbila ee ni khou tshimbila nṋe nda vho ḓivha ndi khou ḓi fhisa nda mbo ḓi vha ndo nda mbo ḓi sia bege nda ndi khou ḓi a vhona zwiṅwe zwi ḓo itea a vhuya nda nda vha ndi naye a nga vha khou fhisa bege iḽa bege mbo ḓi Hezwi ni khou ya u tsheka ngei hafhani he kha u muthu une na khou amba khawo ne kana mbudzo o muthu uri no swika na wana hu na mini hanefho tshi sumbedza uri muthu haho kana tshithu tshi sumbedza uri muthu u songo dzhiiwa nga sa o tshe kha rambo ra vha natsho ni khou shumisa ni khou tsheka na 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 bege la uri ine u sumbedza uri ngei nṱha no swika na wana muthu ane okay vho misane vha khou zwifha Azwini. Ri ri Mr Neo ri khou ri khou tea uri ri mutukana ri mu thuse. Nangwe ri si mushumo uri Mr Neo. Zwoṱhe zwe zwe ra ri khou amba Mr Neo ri ndo ṅwala lune vhone ndi ḓo vha ṋekedza vha ḓo zwi isa police station. Ndi ya heyi ine vhone vha khou bva khayo. Mr Neo, zwino vho zwi vhona Mr Neo na muthu uri mutukana o tou ri founela. Okay, zwi amba uri ini ra ni ri nambe ri thuse. Rambe ri thuse. Nḓila ndi ifhio hanefha dzine ra ṱuwa ngadzo? Ḓakana ḽone ḽo ri hulesaho. Okay, a zwi a a thaidzo mara tou uri a fhethu ḓo na thaidzo lune Hei, a vha u shumana na na mafhungo ane na mafhungo ni tea u shuma na musi okay a zwi ni vho detective Mr Neo kha ri nambe ri ṱuwe ri yo kana na muthu vhona ganisa vho bana ganisa okay kha uri nambe ri ndi yo dzhia goloi ndi ḓo namba ra na ra ra ḓo ri ra okay and khou vhuya Hone kale nga fhaḽa ndo sala ndi khou tsheka tsheka. Hafhanoni mara fhethu a khou vhuya vhonala uri na muthu si o ḓaho fhethu ino sumbedza tshigidi no i doba afha. Vho detective vha khou vhona mini afha? A thi vhona tshithu hafha. Vho detective zwino ri ita mini? Ri ita mini zwino vho detective habe zwino a ri khou vhona na mini. Fhedzela gai? I gai huṅwe ine ni nga ri sa fhethu he na tshimbilela hone kana heyo muthu a ṱuwa ngadzo ndi ni ro fhelela hanefha mburini fhano. Uri muthu o fhelela hafha murini wana dzhigi hafha. Hone kha vha tshekela nga nṋe. Hone dziḽa. Nenda guda butiro, zwithu ndi zwinzhi zwe nda guda vhutshiloni.